lööki on vaikselt vaja, et juba kui nii kaugel ollakse. No 10 meest on praegu Maardul karistusalas. Ja opa! Mihail Slashov! Vasaku jalaga, kui ei saa karistusalast, siis saab karistusalast välja ja Slashov lõpuks ometi paugutab. Keerutab ilusasti ja vära! Täpselt mõletud löök üle müüri. Sander Puri 1-0 viib Nõmme Kalju juhtima. Veelma palliga. Tambergi vastu läheb Veelma ise lööma ja mida väravad! Patrik Erro Veelma võtab peas kinni, ise ka ei usu, aga see pall on seal täiesti rüistnurgas ja pool Tammeka meeskonna. Pukka annab vilet. Järviste lööb ja neljas! Ja neljas ja jälle rüistnurgas! Jälle rüistnurgas ja noored mehed! Ja kõik Levadia mängijad nõuavad midagi, sest on sinna maha jäänud Peetson, hoiab seal peas kinni, tuleb veel ja milline värav, Pavel Marin, 69. minut ja Levadia juhib 2-1, Levadia juhib ja Pavel Marin on see mees, kes otsustab mänge. Suurepärane värav Pavel Marinit ristnurka, seal oli kõvasti seletamist.